Witam serdecznie. Zaczynamy kolejny epizod z Arsène Lupin i dzisiaj będę czytać w pierwszej kolejności cały epizod w języku francuskim, później w języku niemieckim. Więc zaczynamy. Fil d'un négociant considérable de Bordeaux. Il avait exhibé des papiers parfaitement en règle. En outre, ses bras n'offraient pas la moindre trace de blessure. Des papiers, des actes de naissance, s'écrient les ennemis de Rosin. Mais Arsène Lupin vous en fournir tant que vous voudrez. Quant à la blessure, c'est qu'ils n'ont pas reçu ou qu'ils en a effacé la trace. On leur objectait qu'à l'heure du vol, Rosin s'était démontré se promener sur Lupin, à quoi il ripostait. Est-ce qu'un homme de la trompe d'Arsène Lupin a besoin d'assister au vol qu'il commande? Et puis, en dehors de toute considération étrangère, il y avait un point sur lequel le plus sceptique ne pouvait épiloguer. Qui, sauf Rosin, voyageait seul, était blond et portait un nom commençant par R. Qui le télégramme désignait-il si n'était Rosin? Et quand Rosin, quelques minutes avant le déjeuner, se dirigeait audacieusement vers notre groupe, Miss Nelly et Lady Gerlon, ses lèvres et s'est éloigné. C'était bel et bien de la peur. Une heure plus tard, une circulaire manuscrite passait de main en main parmi les employés de bord, les matelots, les voyageurs de toute classe. Monsieur Louis Rosin promettait une somme de 10 000 francs à qui démasquerait Arsène Lupin ou trouverait les possesseurs des papiers dérobés. Et si personne ne me vient en aide contre ces bandits, déclara Rosin au commandant, moi, je lui ferai son affaire. To była część francuska. Mam wrażenie, że z czasem będziemy rozumieć coraz więcej z bardzo trudnego tekstu literackiego języka francuskiego i zaraz zobaczymy, jak nam pójdzie z częścią niemiecką. War Sohn eines achtbaren Händlers aus Bordeaux und hatte entsprechende Papiere vorgelegt. Darüber hinaus wiesen seine Arme keinerlei Verletzung auf. Papiere, Geburtsurkunden, brüllten Rosins Feinde. Davon legte Arsène Lupin so viele vor, wie er wollte. Aber was die Verletzung angeht, hat er entweder keine erhalten oder er hat ihre Spuren verwischt. Ihnen würde entgegnet, dass Rosin nachweislich zur Zeit des Diebstahls an Deck spazieren war. Darauf erwiderten sie, muss ein Mann vom Schlag eines Arsène Lupin beim Diebstahl, den er begeht, zugegen sein. Und dann gab es von all diesen befremdlichen Überlegungen abgesehen noch etwas, zu dem selbst die Skeptischen nichts mehr zu sagen hatten. Wer außer Rosin reiste noch allein? Wer blond und hörte auf einen Namen, der mit R anfing? Von wem war im Telegramm die Rede, wenn nicht von Rosin?
Als Rosin dann um die Mittagszeit kurz vor dem Essen kühn auf unseren Tisch zusteuerte, standen Miss Nelly und Lady Jerland auf und entfernten sie. Sie hatten tatsächlich Angst. Eine Stunde später zirkulierte ein handgeschriebener Brief unter den Schiffsangestellten, Matrosen und Reisenden aller Klassen. Louis Rosin versprach 10.000 Francs für die Person, die Arsène Lupin entweder demaskiert oder den Besitzer der gestohlenen Steine findet. Und vor dem Kapitän verkündete Rosin: Und wenn mir niemand gegen diesen Gauner zu Hilfe kommt, bringe ich ihn selbst zur Strecke. I to były te dwie części języka francuskiego, języka niemieckiego tutaj przedstawione. Zapraszam do komentowania i do subskrybowania mojego kanału.